Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Gurufór tamam dustó ahbab ól, murubbiyane keram ókkol, acá gorí onora ze ziyót asón, aramor sáte asón, alhamdulillah, añára bála así. Ji, macállah. Endilla añár muhtaram ekkán kúb cúndor sual gorí accíl, jazakallahu khair. Muhtaram sual accíl de, okfo hoó de jinis yián hádde óile hoddúr guná, okfo jinis yián honó maincé nosto gorí féladde óile yián hottór guná óibo de jinis yián zanibálla buli saiyé. Toh añár muhtaram sualor juab loi hádir óiyi, فأقول بتوفيق الله عز وجل. Ji, mor muhtaram murubbiyane keram ókkol, okfo ziyán asé yián ekkán Allah taalar fokkóttu ekkán amanot. Kiyá ze honó manúic somfotti, zaga, zomin, ze honó kissú zeéñtte okfo lillah hoiyére Allalla okfo goríbo, yián zomin yiánor malik zibá accíl duniyair mazé kissúdin na, malik íbarttún milkiyottán neeliyére sórasori Allar hañsé soli za. Mani Allah sóyong malik ói zagói. Okfor jinis inor mul malik óilde Allah. Tamam duniyar mul malik to Allah. Tobe zaga zomin, zun onor gór, onor bíçar tolar malik, onore kissúdinolla Allaye diyé. Saá sita goríbolla, yiánottú faida hásil gorí, fuzi ain lalon falon goríbolla, ebadot goríbolla. Kintu ze jinis okfo hoiyére de maincé, jinis yián sáte sáte abar Allalla ói zagói. Háles Allalla, yiánor pitibir zominor mazé ar honó malik no táke. Tóile yián mosóidolla diyé, efzahanalla diyé, madarasalla diyé, okfo yián. Ette mosóid madarasa zará sola, éçe uggúa zimmadar asé de, íbaye zeçiyalla diyé, éçiyalla hóros gorit faribó de. Yar baire hóros goron bilkúl najayez, haram íballai buli. Borong sádharon one añár amanot héyanot goille, aññí onor amanotor héyanot goille, ze guná tattún aró three double guná, bicí double guná Allar amanotor héyanot goron. Kiyá? Iín sórasori Allar jinis dú, Allaye añáre kissúdinolla zimmadar banai diyé de. Wokfo iín Allalla. Tóile direct Allar de Allar Rosulor amanotor héyanot goijjé fán endilla guná hoijjé. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame amanot somporke hadisor modde formar, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Bole de, zibattún amanotdari nái, manúic íbattún kamil iman nái, en hoódde, nauzubillahi min zalik. Mor muhtaram murubbiyane keram ókkol, íba e muhurte zodi mara zadde óile nakes iman loi mara giyé, mumin bonda hoóde íba imanottú dure táit no fare. Hár halotor mazé imandar bonda táka fore. Añára cesta gorí de 24 gónta amol gorí, nek amol gorí, khairiyar, ar dawar amol gorí, beggúne moksod óilde añárar iman barók. Iman barók, kiyá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "جددوا إيمانكم." Tuáñrar imanoré tuáñra notun gorát táko, barát táko, imanoré torutaza rakát táko. Te añára zodi endilla amanotor héyanot gorónor haróne imanor speed zodi homi zagói, takot cokti zodi homi zagói, endilla dóilla tor mazé añárar mottán hon halotot óibo Allahu alam, Allaye zane. Hétolla wokfor jinis hádde óile duniyair mazé kissú hóti asé. Zará mosjid elakar mazé mosjidor zimmadar ókkol, endilla bout elakar mazé zimmadar ókkole wokfor jinis hái felaiyé de bicí ala asé. Ítarar foóila sátor duniyair mazé hoekkán azab Allaye tará dibo de, ér bútore ekkán azab óilde manúic íba hom cómoyor bútore gorib manúic boni zaibói. Ek cómoi somfotti ola accíl, dón ola accíl. Maincé íbare sai saiyére rasta de félaitó. Eén uggúa cómoi aibó, íbattú maincór górottún soil udár loiyóre há foré de, éndilla gorib banai félaibó Allaye. Mon gorib banai félaibó, otóba dónottún gorib banai félaibó. Dui nombor, manúic íbar sakarator moutore Allah taala kothín gorí di félaibó. Zodi amanotor jinis, okfor jinis, iín laijjé de óile. Hétolla okfor jinis aññí háilam, cúdu aññí háilam de noó, kintu thani loiyóre añár fuzzíaindóre hába, ede añár fuzzíaindór zehán foijjonto nosto ói zaibo, saf kiliyar. Ítarattún sóhi hókkani alem no uçíbo, ítarar gucthíttun. Kuruta gaat diya moloi uçíleyó, kintu somazor hédmot gorí no faribó, zaga zaga, zaga zaga zaiyóre lañcito, ofomanito, beizzoti formaibó. Bafor bonnai goríbo, ma bafor bonnai óibo de, endilla alem uçíbo de, endilla fuain uçíbo de. Hétolla bái, yián ekkán boro ekkán amanot, wokfor jinis, yián direct Allar amanot, Allar loi giyé wokfo donor sáte sáte. Ei jinis yián mazé zodi aññí nizolla tosorruf gorí de óile, zeçiyalla diyé eçiyalla hóros nogorí oinno mikká zodi lutfat gorí felaidde óile, en bicí dhoóñr kobira guná, bicí dhoóñr kobira guná, ze kobira gunáye imanor pawar homai fela. Allah taala añáráre amanotor jinis, mosjidor zimmadar, madrasar zimmadar, moktobor zimmadar, hefzohánar zimmadar, sára duniyar mazé beggúnore ziún wokfo gorédde jinis asé, inore hefazot gorí. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. Ji mor muhtaram murobbiyan ikram ókkol, Allah pak Robbul Alamine ummote Muhammadiya sallallahu alaihi wasallamor aññí edde onorore Allaye en ekkán dami wokto añárattún guzarai ligiyói, ze woktor sáte guñça 360 dinor modde 12 mac, e 12 macor mazé 11 mac ek dhákottu dile, ar ek mac Romodánul Mubarakore zodi ek dhákottu de, Romzanul Mubarakor falla bicí baribó. Endilla ekkán kimoti cómoi, ze cómoi Allar hañsé sokor faní felaile Allaye cónge cónge kobul gorónor wada. Ze cómoi en ekkán rait añárattún guzori giyé, ze raitiya Allattú ziyán saá yían de de. Endilla endilla kimoti cómoi ókkol aññí edde onottú guzori giyé. Kodore niyamot baade zowal. Niyamot, Allah taalar fokkóttun ziún niyamot aiyé, niyamot iínore añára kodor nogorídde óile, niyamot ek cómoi endilla gorí zaibói, zonor for añárattún afsúsot fori zaiyum añára. Tó alhamdulillah, endilla boro niyamot ólor bútore ekkán niyamot Romodánul Mubarak, aññí edde onottún aiyér hoite hoite keéngorí giyé añára kéyal uddú gorí nofari. Mor muhtaram murobbiyan ikram ókkol, añára Romodánul Mubarakore kissú maincé gúmot háçe, kissú maincé ebadot háçe, kissú maincé etekafot háçe, kissú maincé dan háirat, sodka háirat gorónot háçe, kissú maincé dawotor mehénnotor mazé háçe. Ar kissú maincé ódde naformani gorát accíl. Ze zendilla goríbo gorók, cómoiyan giyói añárattún. Cómoiyan zonor fore hoito fare Allah taala Romodánul Mubarakor borkote Allah taala añárar gunáre maf goijjé, alhamdulillah. Ar na hoi, Idor din manúic ókkole ze giriyazari, hándani randani, Allar hañsé sokor faní felaiyé, sokor fanir binimoye hoito Allah taala añárar gunáre maf goijjé. Mor muhtaram murobbiyan ikram ókkol, añáralla bóli ekkán bicí kúc hóbor yían óilde, Romodánul Mubarak céc ónor fore fore Idor din, kúcir din, guná maf sónor din. Erfor tarfor din jumar namaz. Mane ekkánor uore ekkán bála amol, háraf amol goríbar cúzuk nofa. Erfore Romodánul Mubarakor ruza rakónor fore añára zodi ar sóuwa ruzaré zodi kamel torika loiré rakídde óile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic íbaré guñça ek bosór ruza rakídde dun sóab dibo, alhamdulillah. Mor muhtaram murobbiyan ikram ókkol, ziínore añára só ruza hoi, Cawwalor só ruza. Bura buri ókkole, agor bura buri ókkol, maa boinan ókkole, dada dadi ókkole, nana nani ókkole, boyosko manúic ókkole rakíto. Ehónor maincé ruza íin noraké. Zodiyo ruza íin rakónnan foroz noóileyo, wajib noóileyo, mustahabi ruza. Bole ze keéne ek bosór ruzar sóab dibo. Hozrot Abi Ayyub Al Ansari rodiyallahu taala anhu riwayat gore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaye, من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Hozrot Abi Ayyub Al Ansari rodiyallahu taala anhu formar, honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua Romodánul Mubarakor Romzan ruza beggún rakónor fore Idor ek din fore óite loiyóre guñça Cawwal mac íba céc ónor bútore bútore bad baki 29 din otóba 28 din zuún asé, Idor ek din bad diyóre baki din asé dinor mazé zodi honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua sóuwa ruza rakédde óile, ruza íin lagatar rakíle rakók, mazottún uggwá duwa félai félai rakíle rakók, beggún milai ek macor mazé sóuwa zodi ruza raikké de óile, Cawwal macot mac soler de yíanor mazé zodi Sañdor gona onuzai mac yían céc óibar bútore bútore sóuwa zodi ruza raké de óile, Allah pak Robbul Alamine eke 10, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Allar wada, honó uggwá manúic ekkán nek amol gorédde óile manúic íbar amolnamar mazé bóle 10cán 10cán suwab dibo, alhamdulillah. Tóile Romodánul Mubarakor 30 ruza, Romodánul Mubarakor 30 ruza, Cawwalor sói ruza, sói edde 30e 36, 30 sóuwa. Honó uggwá maincé 30 sóuwa ruza rakédde óile, 30 só 10e isab goille 360 din aiyé, 360 ruza rakíle ze suwab. Allah pak Robbul Alamine eke 10 10 hisab goríyore Allaye 36 10or mazé 360 din ruza rakíle, ortát ek bosór ruza rakíle ze suwab, Allah pak Robbul Alamine manúic íbar amolnamar mazé suwab lekí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Romodánor ruza rakónor fore zehen foriskar óiye, kolob foriskar óiye, demak foriskar óiye, córil foriskar óiye, amol foriskar óiye, somfot foriskar óiye, mal doulot tejarot foriskar óiye, erfore jumar nomaz foribar suzuk óiye, Allaye zindigir guná aró maf goijjé. Erfore zodi añára nek amolor mazé lagi táit faridde óile, erfore zodi añára Cawwal macor ruza ín zodi rakídde óile, Allaye ruza ínor borkote Allah pak Robbul Alamine ruzar suwab dibo de dibo. Allah pak Robbul Alamine lamba cómoi foijjonto gunáttun basi tákonor suzukore asan gorí dibo, alhamdulillah. Honó uggwá manúic zodi lagatar nek amol gorát tákedde óile, mazé honó dóronor gunár hazore cámil no gorádde óile, lagatar zodi nek amol gorát tákedde óile, ói nek amolor cókti endilla gorí bari zagói. Agami bosór Romzan aiyón foijjonto Allah pak Robbul Alamine córilor mazé borkot dibo de no. Cúdumattoró endilla jismani kuwotor mazé borkot dibo de no, amolor mazé, somfotor mazé, don doulotor mazé Allah pak Robbul Alamine borkot nosib formaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, añárar fordanocin zara maa boinain ókkol asé, góror mazé honó ham nái, endilla biyaram no dóile, musafer no dóile, añára zodi endilla nek amol ín tuwai tuwaiyóre amol gorídde óile, añárar fuainzíaindóre ruza raká cíkaidde óile, ze cómosto manúic ókkolore 30 ruza rakíbar suzuk óiye, endilla ruzadar ókkolólla bóli sóuwa ruza ín honó dóronor hoctho no óibo. Zeçé añára 30 lagatar mazé honó dóronor fáka no di lagatar 30 ruza rakí de endilla cókti Allaye aññí edde ónore diyé de no né. Endilla córil loiyóre zodi 30 lagatar ruza rakí de óile, ek macor bútore sóuwa ruza rakíte añárattún honó dóronor hoctho no óibo. E hotálla Allar nobir ze cúndoijja amol asé, sáhabaye keram ókkole amol goijjé. Aññí edde óne endilla zodi Cawwalor ruza ín nofol ruza hísabe, mustahabi ruza hísabe rakídde óile, Allah pak Robbul Alamine Romzanor ruzar cáñte bazaiyóre 36 banai, Allaye 36ore eke 10 10 diyóre hísab goille zendilla endilla ek bosór hísab goríyóre ruzar suwab dibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamine añára zara zamilat nái, Romodánul Mubarakor borkot ehóno foijjonto córilot asé, jisimot asé, bebca banijjot asé, mal doulotot asé, somfotit asé. Endilla manúic ókkole híz goríyóre baki sóuwa ruza yó e macor bútore rakíbolla. Añárar murubbiyane keram ókkole tuli gura, bura, juwan, maiyafuain, morotfuain beggúnore e nek amol yiánore jari rakíre fura ek bosóror kúrak zoma goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib formouk. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.